Serikali ngosangere na batali kwenyara bosio bwesugu kwenene nigo yabage kubwatuka endagera gucha ase abagambi nigo umugambi korwase location ya Nyabururu Vincent Kabete abaga kwenana endagera gucha sabamenyi bense meyo naboigo kubaganiria esuguku engiya boigo nigo abaga kubaenekeria obulendi bwekerengo keigoromono chinga kiechiga emiga egendete gukorekana ase chinsemo nigo abolia abaiboli kwanike mnankoli balegeke asaba bolia kwinyora chiskuru ase umwaka ogocha mulikito Epolinari Sakama na robotiro buna enjere ya serikali anene kwene kiango sangere suguku na bali batabugati nigo yabwatuka chindagera ao gocha sabagambi kubabagira bali batali kwenyara samali tangoro kumasesa omeka kuri location ya Nyabururu twakire mbia mana serikali yato nywere Chrismas yeke twairwa machere twairu chinyende twatore no mogoko manene serikali yato nywere na batoikange tugosabira serikali yeito agendere biya kuna yakorira mai. Kwa majina naitwa Cynthia. Tumeshukuru kwa siku ya leo, tumetoka kuweka nyoro ya Giteme asero kesheni ya Nyabururu ni gomogambi bwenseme yu amono mokonyoe barua endagire yugo chiase abamenyi borogongoruo anene mono bali bakurwase chifamiri chitali kwenyara itukeli lyabeire lyokogokia mono asengyo tutwana kulinora etogotanga abagambi baitombi yamono na ase location ya itenyi togenderere ko bano bwamu. Nashukuru kwanza ende na atirebuya ose wampo kuongeza sana the area chief Vincent na the area assistant chief umuskate weniondieki ekiarenge njonaro lile babagire go babaga senjere ngiya igo barenge the most bali batabwa tekende yankubalige lipake oro none chianga oraramu akwanza kukwana negeta seni komo konyi bo mugambi asensemeyo ni kairaniria serikali imbu yaso kubwatuka obokonyi obu nakoteba nigo baikeranie birengo biria serikali yabegete aseo kwenanwa kwendagereyo kama lietangoro kwetu ndieki moyere assistant chief omo sio mapao location location ya Nyabururu togo wakera president ndiye mono serikali asenge jogo ikenda gerese location ya Nyabururu twabageira abantu endagereyu twabaire Chrismas une serikali yatebete twarigereretie abantu bali barenze mono bali batale gocha konyora kendewe bali kuri Chrismas aba baturete tukaba identify abantu abo twabaire ndagere so esenchereyu elinde na barobanyole kiwawe chikulia nero mugambi bwenseme yo nabanekeli oborendi boisaina bamenyabuo nakugania chintere bakoba maiso anenase meyegeye yesuguku aseboiga bainyuri abaiboli kuliageke ekiagera chiskuru na chiro chionko igorwa chire January. Marieta Vincent kwa Kabeta mo chief Nyabururu location twalenge esuguri yoko baga chindagera chiaru etazo murais kwa kodruya usirikiana no mwasari chifone na boigo n'abantu ba community policy n'abagambi bane bebinyoro ngochikoira libageli kubakizera abantu bonsi ba Nyabururu location ingakiye tubato moyiga ku Chrismas security togo gukora na beisa ine igo abantu bali ndagera yabo so bororo na hane mba twara waswasi ende yonse at the same time gochiko baganilia maya abantu ba travel muna ku Nairobi chinsemo jine bali bagocha Gusii ase umonyego yo ku Chrismas watu wale sabali ngiya elinde beke nkabuja naboigo gochiko ganili abantu bonse abagusii bonse kwa ujumla e Chrismas yekiya ekero abantu beyarigane kutengera kuringa bwesugudu nigo gambo yashiriya Nyabururu enyire abantu nene mono bali bakwa asiki family kibatanyara yapanekia nyara kusangari na barokeriegeke kiarura serikali enene kupata Ndizi TV njegeta na Epolinari Sakama.